Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Piment TV. Bienvenue aussi dans cette émission de cuisine, hein, comme tous les semaines. Aujourd'hui, on reçoit pas mal de gens encore, hein, comme chaque semaine, bien entendu. Mais pas mal, pas mal, pas mal de gens, parce que je pense qu'on sera moins à une vingtaine, hein, ce soir, parce qu'on reçoit Amir, Amir le chanteur, qui sera là. Zot i koné Amir. Amir, c'est celui qui écrit son nom avec deux A pour tout le temps être en premier sur la liste. Par exemple, kan té fé lapèl lékol lontan, la, moin, son nom na deux A dedan, sé toujour li an promié, hein. Kisa lé la, kisa lé pa la. Amir est présent. Ben, sé li, li di toultan son nom an promié konmsa, hein. Sé in zoli, di amoin sa, mé rakont pa zot zistoir, hein. Sé vré konmsa. É ben la, li vien ce soir avèk pa mal de gens. É ben, sa fé anou in kuizine in pé à la mauricienne, parske i paré ke sa fé in ri kantoné à la mauricienne. Sirman sa bien manzé. I paré néna in pakèt zafèr dedan. É apré, sa fé dé ti tos osi, mé li la di amoin li koné pa parske sé pa li ki fé. Ben, nou va voir kisa i fé sa ce soir. É ben, nou pèrd pa le tan, nou mont parske laba nora Julie, é ben, nora François, nora Coco osi ki sera là ce soir, qui seront là ce soir, pardon, avec nous. Et donc, ben, nou pèrd pa le tan é nou retrouv dans un petit instant là-haut, Bassin Labou, pour démarrer cette émission de cuisine, cette nouvelle émission de cuisine sur Piment TV. Sa mèm séga, La Rényon, sosis boukané, roulé mama. Donn paké, donn paké, azali, roulali, bilali, non, roula, sé, alé, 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 si lo koté, si lo koté, lot koté, kas lé rin, si lo koté, a droit, a gosh, a droit, a gosh. Mèt sosis dan rougay boukané, rougay boukané, rougay boukané. Tu es déjà arrivé, non ? Oui, je suis déjà arrivée. Bon, lé bonèr. Té mi di aou. Ma di sa shanj in kou la. Ah bon ? Ben. Dakor, la, ben, shanj in kou. Sa shanj in kou la, landroi de fèr les préparatifs pour la cuisine. Lé bon. Voilà. Hein ? É nou atann banna, apré nou va fé le shanjman, non ? Ben, lé bon alor. Lé sir ? Ma fine komans déza. Ben, lé bon alor. Hein, nou ashèv apré. Nou ashèv apré. Ok, lé bon. Lé bon. Alé. Alo. Oui. Alo. Kosa ? La, nou la fine arivé ? Oui, nou la fine arivé. Ben, nou koné pa. An fèt, i vien d'arivé. Nou koné pa kisa lé, nou la antann klaksoné. Donk, nou va dékouvrir, nou va avoir la surpriz de savoir kisa la arivé. Kisa la arivé ? Voilà. Ah bon, dakor alor. É domoun zénéralman i klaksone pa kan i ariv isi. Ben, donc ce sont des gens que... Donk, sirman, in moun ke nou koné pa bonpé, non ? Voilà, sé sak ma pou dir. Ah, parske si sé François é Coco, voilà, i rant zot. Ah, zot i rant dirèkteman. Ah, dakor. Voilà. Bon, ben, alon voir. Toc, toc. Alé, alon voir. Kisa tout sa domoun la ? Té domoun, sé pou sa la té klaksone ? Oui, té. Hein, pa di tout sa domoun la, sé pa ni kèk loto sa ? Ah, ben, bien sûr. Mé pa rien mariaz la. Mi di aou, té in kortèz. Klaksone, klaksone. Hein ? Lé gayar. Rant azot. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Mèrsi. É, néna sak isi. Ah, néna sak, pa de vakans, in. Sé pa de vakans. Ah oui. Zot la amenn zot valiz. Ah oui. Ah bon. Bien, pré pou dormi. Bonsoir. Bonsoir, mésyé Dada. Bonsoir. Anlèv lo mésyé, s'il te plaît. Koman i lé, tout bann marmay la ? Bonsoir. Hein ? Vous allez bien ? Ça va, et vous ? Ça va. Amir, par ici. Hein, kisa i lé, tout bann kamarad la ? Ah, lé... Pa di anou kisa i lé, sé pa... Non, mé lékip solda, prézant azot. Solda ? Oui, oui, oui. Bien. Eh bien ? Ah, ou koné pa. Ma zamé vi aou dan la télé. Bin, moin, wa, wa, soir. Ou la amenn gato ? Hein ? Dé zèf. Amenn gato ? Dé zèf. Té kalkil, té fé konm Cliff, azot, amenn kado, moin non, amenn gato. Ah, i tien dan pa dirèk, i tien pa dirèkteman. Bon, alor, sa tien dan pa. Bon. Voilà, i vien pran. Voilà, i vien pran. Alor, konmsa la, alor. Mé lé bon, alor. Mé mi lès azot alé, alor. Hein ? Bon, koman i lé, Amir ? Sa va ? Trankil. Ou la bien fé lanboutéyaz ? Laksidan sur la rout. Ah, aïe, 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 sé laksidan. 1 èr d'tan avan arivé la vi. Ah, dakor. Mé omoin, nou la arivé, sa tout. Ouais. Lé bon, alor. Nou atann ankor François é Coco ki vien d'arivé. Banna lé pa tro loin osi. É apré, lé bon, apré, nou anvoy. Lé bon, alor. Alé, bèl ékip o konplé, mé sé magnifik. Ouais, néna in kinzèn de pèrsone. Tout i ariv an mèm tan. Mé i mank Coco é François. Bah oui, mé sé le méyèr pou la fin. Rougay boukané, èk sosis, dan rougay boukané. Néna moun, on diré fine arivé la. Oui, néna moun la fine arivé. Bah, akoz ou film dan mon trou d'né konmsa ? Akoz ou fons otour osi. Non, parske ou té film dan mon trou d'né, kan ki ma pa la mon né se matin, ou, anfin, se matin, se soir la, koi, parske on diré la François é Coco. Alé. Bonsoir. Zot lé bien ? Ou lé bien ? Chargé, embouteillage. Bonsoir, Cocotte, tu vas bien ? Ah, ça va. Ça va. Ah, é, ou la vi ke... Ben, toi aussi, ma cocotte, comme d'habitude. Non, mais regarde ça. Non, mé la, la limièr isi, i koné aou. Tout de suite. Hein ? Bon, ou vé pa dir amoin bonjour, alor ? Atann, atann, nou té, é ma di Jean-Claude, le méyèr pou la fin. Ben, sé sa, tout lé arivé la. Le méyèr pou la fin, bon, hein. Coco. Dernier gout la sos. Voilà. Eh, oua nou la, on y va, hein, regard Coco, koman i lé. Hein, on diré konmsa ke li viv dan dé zandroi ousa i fé trè, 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 trè froi laba, la. La Saline. La Saline, laba, i fé froi, hein. Eh ben, dis donc. Partou i fé fré. Lé bien roulé ? Oui, ben, moin, moin pa la, donk, ouais, ouais, ouais. Lé inpékab. Oui, é nou komans, alor ? Allez, on commence, on y va. Ben, nou sava in ti pé banna, é apré, alé, alé, rod out bizou, hein. Épi apré, nou va komansé dan in ti instan. I paré ke nou manz, kosa nou manz ankor ? In ri kantoné fason morisièn. Ok. Pétèt ke lé bon. Ben, certainement. Et avec un rôti de poulet, peut-être, non ? Té, mi koné pa, moin, di pa sa, ou koné pa, télé, on ne sait jamais. Lé bon, alor, ben, hein, lé bon. Nou demann banna in instan. Allez, à tout de suite. Eh ben, nous voilà, nous voilà, Julie. Oui, nous voilà, Jean-Claude. Ce soir, nous voilà, Jean-Claude. Eh, mèm té oblizé sort sa. Mésyé Coindin, li apèl amoin dabitid, hein. La, zordi, li apèl amoin Jean-Claude. Mi koné pa poukoi, hein. Ben, nou lé avèk in lékip, la, in lékip avèk Amir, ki lé in shèf d'orkès, pi Nova osi, hein. É alor, se soir, kisa i sa kuiziné, kosa nou sa kuiziné ? Ah, néna inn la lèv lo doi. Julie, néna inn la lèv lo doi. Sé vré. Kisa ? Ben, néna marmay, pétèt ke son non i komans par A. Mésyé. Non, non, ah, parske talèr, dan lintrodiksion, ou la di ke se soir, nou resoi, bien antandi, lékip de Amir, hein. Oui. É Amir, li ékri Lova. Ou koné koman, ou ? A ? Non. A. Ou koné poukoi li la fé sa ? Pou èt promié. Pou èt promié sur la lis. Shak foi, hein, omoin konmsa la, hein, a shak foi kan i apèl, machin, i apèl ali an promié. É moin la, hein, osi, si mon téléfone, mi néna dé lèt i komans par A, omoin konmsa, li lé anlèr, hein. Ah. É mi mèt AVC. Oui, non, non, mé ésplik amoin, ékout amoin. Moin, lo zour mi néna in AVC la, mi néna in niméro, fo apélé. Oui, bah oui. É donk, mi fé lo A, é ansuit, non, mé a nout az. Ankor jenn. Non, non. Ah, ouais. Dakor. Alor, donk, kosa sa fé kui pou nou aswar ? Bah, sa fé in ri kantoné spésial, on va dir, tipik kréol, mélanzé avèk zépis bien rényoné. Donk voilà. Ou lé sir, parske moin, dan mon introdiksion, sa fé in ri kantoné spésial morisien. Sé in blag, sa, li fé in blag. Ah, di sa, moin. Li fé in gro blag. Hein. Sa, Amir di sa, non ? Amir di sa. Morisien, hein. Ma fé ésprè sa. Kom nou lé sérié é ke nou fé sa avèk sérié, mi apèl Amir in ti pé pli bonèr. Ouais. Mi di Amir konmsa, di amoin kosa sa fé, omoin konmsa, dan mon introdiksion talèr, avan ki ariv, moin la fine fé in afèr, ouais. Avèk lo pli gran kuizinié, ou la tonbé. La di amoin konmsa, sa fé in ri kantoné fason morisien. Fason morisien osi, oui. Mélanzé avèk shinoi. Voilà. Mélanzé avèk shinoi. Voilà. Non, non, mé la radio, la, i égzis pa. Non, mi konfirm, i égzis pa. pa. Oui. La di i égzis pa, sa. Ah ben, i égzis pa, alor. I égzis pa ? Non. Hein ? É riz kantoné mélanzé èk malbar, i égzis ? Ah ben, pétèt. Ah oui. Ah bon, ben, sé pou sa, sé pou sa mi di, sé in ri kantoné spésial. Spésial, alor, hein ? Exact. La, i sonn myé. Oui, hein ? É apré, kosa nou néna d'ot ankor ? Ben, tout apré, donk, nou nora lé shèf kuisto, la, va fé tourn in pé broshèt avèk Selecta Flo isi. Lé la. Ouais. Voilà. Oui, alor, kosa i fé, ou ? Eh, griyad, trankil. Ti griyad. Mé parèy, griyad lé spésial osi. Non, in ti pé, in ti sekré an plis. Sekré an plis ? Ouais. Ou dira pa lo sekré ? Ah, talèr. Mèrsi, pétèt talèr, si ma foli la monté, ma di. Oubien si i flat aou in ti pé. Voilà. Ah, mé bon kouraz pou ou. Dakor, alor, é apré, talèr, ouais, di amoin konmsa, é nou nora dé ti gadiak. Mé sa, sé morisien i di sa, non ? Ah, mèm i apèl sa toast. Dé toast. Amuse-gueule oubien amuse-bouche ? Amuse-bouche, kanapé, sak ou vé. Ah bon ? Voilà. Kanapé. Oui, konmsa ou gingn asiz dési. Mé atansion, défoi, néna dé promosion osi, hein, bann film bon marshé. Hein, promosion kanapé, ou koné ? Non, mé mi plézant, alor, koman sa fé bann ti toast la ? Ben, nou va oir sa talèr kan lo bann zot, mon zot kolèg, sa komans prépar lo poulé. Kolèg. Eh, di amoin, kan ou fé pa toast la, hein, ou fé koi ? Ouais. Pa toast. Pa toast, li fé mix. Mix. Ben, apar sa, mi mix, voilà. Ah bon ? Mi mix. Ou mix in ti pé ? Ouais, voilà. Ah, é a kèl landroi ou mix zénéralman ? Ben, je mixe chez Amir. Ouais. Chez Vince, ouais, chez Fabrice et chez Chaos. Moi. Voilà, chez Chaos. Ou mix partou, koi. Voilà. Sur les scènes. Bon, pétèt ke talèr osi, pétèt flat in ti kou, mix in kou. Talèr, talèr, fé in ti démo. Hein, talèr ? Ben, fé in ti démo talèr. Julie, ou koné ou talèr, kosa i vé dir ? Oui. Talèr. À talèr. Bonèr talèr osi. Talèr osi. Voilà. Bon, alor, hein. La Rabi, kosa ou tienbo la min, ou la... On se réchauffe. Ou abit koté la rivièr. Koté la rivièr, hein. Atann, bien. Hein, é ou na in t-shirt la, mi èspèr de fé, oui. Ah oui, ben la, mé lé an mod déza pré pou akèy lo fé. Ah oui. Ah, ok, alor, ben, François, mi kroi ke tout banna lé pré, la. Tout domoun lé pré, ben, si tout lé pré, kosa i fé, nou, ben, alor, nou komans, non ? Hein ? Nou komans. Alé, nou komans par koi ? Alé, nou larg la sos, alor, hein ? Kosa i komans ? Sa komans par lo poulé. Ah oui. Komans par prépar lo poulé. Komans par prépar lo poulé, ben. Ben, lé bon, ben, nou... É apré, ben, lo tan lo ri i kui, ben, lo ti poulé, i griy touzour. I masèr in ti pé avèk. Dakor. I ash lé ti zépis, lo ti janbon i koup, lé zèf i frit. Ok, alor, bon, ben, lé bon, ben, nou komans alor. Alé, alé, lé parti. Sa mèm séga. La Rényon, sosis boukané. Oulé mama. Ha, ha. Donn paké, donn paké. Azali, boulali, bilali, non. Oula. Sa ariv azot la, hein. Sé rakont zistoir, koi. Ben, ah non ? Koman fo tié lo poulé ? Ki la tié lo poulé ? Sa la tié lo poulé ? Mi anlèv lo gro boutèy de luil devan parske na pa bezoin di tout suit, non. É la, ou sa prépar in ti asézonman pou ke ou sa fé griyé lo poulé, hein. Li la di anou konmsa, sé lo profésionèl dé asézonman. Ah ouais, ma pa di sa, moin. Ah. Alor, di amoin sa. Ah bon. Mi ké pa koné sa vi, mé bon. 3 zèr matin pou té, 3 zèr matin, di amoin sa. 3 zèr matin, pa la gout sa ? Ben, parske moin, mi viv rienk la nuit. Ou viv rienk la nuit ? Ben. Ah bon ? É la nuit, ou mix osi ? Ouais, mi mix osi. Ou mix osi la nuit ? Parske linspirasion i vien myé lo soir, ouais. Ben, na plis linspirasion. Na plis linspirasion ? Ben. Atann, é Fabrice ? Ah, Fabrice avèk in Y, hein ? Ah, pa oublié alor. Ah oui, hein. Déza. Ah oui, hein. Avèk in Y. Ouais, ouais. Fabrice Tropical, la shanj in ti pé dopi. La shanj in ti pé alor. Ouais, avan té Fabrice, voilà. Ouais. Mintnan la évolié, Fabrice Tropical. Mé touzour avèk in Y, lo Fabrice. Touzour, ben. É la, sa ma fé bann krevèt la, du kou la, déglasé in ti pé. Voilà, parske, voilà, fo lo préparé apré. Hein ? Solman lé fré, ouais. Ouais. É té la, i fé fré sérié, du kou la. Ah ben oui. Ou mèt glasé. Li di, ah, oh. Voilà. Si li lé dan in landroi glasé. Li di, ah, oh, ouais, ouais, ouais. Imazine ke sa fé tout sa o fé d'boi, é donk sa réshof in ti pé. Oui, ben, du kou, d'instan, nou gout par laba, moin, lo fé i shof anou in pé. Apré, sa rès. Voilà, apré, li vien tousèl, sa. Sa mi fé pa, apré. Hein, sa mi rant pa dan lo koméraz konmsa. Koko, zot i fé koi ? Tri salad. Tri salad ? Ouais. Ah bon, alor ? Ben, tri salad. Hein ? Oui. Mé atansion, kabri i manz salad apré, hein ? Parske lé bonpé kabri, lo fla. Ma pankor vi, domaz, i fé noir. Ah, domaz. Sa, ta mèt lo projèktèr, ou voi lé kabri, lé shevaux é tout sa. Ok ? Plézir. Lé bon. Kosa ou fé la ? Banna la pou koup pin d'mi. É la di, zot i rotir lé bor. Sa fé koi ? Zot i rotir lé bor parske i fé bokou pli éstétik. Non, sé koi, pin d'mi ? Pin d'mi ? Pin d'mi ? Ben oui, c'est un quoi ça ? Un pain de mie, là. Un pain de mie au blé complet. Ah, d'accord. Voilà. Ok. Et pourquoi il enlève les bords comme ça ? En l'honneur de sa chérie. Ou la aprann sa de out chéri ? Sa chérie la di, comme il passe à la télé, donc en témoignage de son amour pour sa chérie, il enlève les bords. Et voilà, maintenant on dit je t'aime ma chérie. Et à moi, je t'aime, bébé. Oh. Eh, avec la chérie, il enlève les bords. Avec un pain de mie dans la main, je t'aime. Il enlève les bords. Eh ben, dis donc. Eh ben, l'amour lé fort, hein. Nou voi sa, nou voi sa. Ziska François i koup lé bor. Mé la, ziska François, pou sa la gingn François. Voilà, Coco, tu ris, là. François, ah, ou par rapor a ki, la ? Pou moin mèm. Coco lé pa loin, lé bon. Pou moin mèm. Oh, tousèl. Ah non, pou moin tousèl. Non, pa Coco. Ah non, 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 non. Pa Coco. Non, sé pou moin. Pa Coco. Aime-toi et le ciel t'aidera. Ah, moin, mi koné pa, i di amoin par amour. Moin, kosa i di par amour ? Ben. I koup pa ditou. Ouais. Mé non, mi di rien. Donk sé dé ti triang k'ou fé, hein ? Voilà. Alor, apré, si ou koné in mahou, ou pé amenn. Toujours les conseils de sa copine. Sa sé koi sa ? Ben, ma romarké. Sé du... Ma romarké. La, ou koz èk banna, azot, mi èm amoin, mi èm aou. Ben oui, la di, si tu t'aimes d'abord, tu sauras aimer ton prochain. Donk moin, mi èm amoin. Donk, mi lé prèt a donn lamour aux autres. Ah bon ? La di lé prèt a donn lamour aux autres. Alors, qu'est-ce qu'il y a ? Une liste ? Il y a une liste ? Il y a une liste ? Ah non. Ben, je sais pas, moi. Na in amour spésial pou kèlkin de spésial, mé... Ah ben, bien sûr. Ah, oui. Les autres, hein ? Et l'amour... La Rabi, rant pa dan le koméraz konmsa. Hein ? Et l'amour... Rant pa. Déza, la, i zèt tout, hein. La mienne, sa fé soté avèk sa. É tout sa, i zèt ou koi ? Fé soté. Hein ? Fé soté avèk zoliv. Eh, mé sinon, moin, shoval, isi, i manz sa. Non, sa fé soté avèk. Ah, mé soté, alor. Avèk zoliv. Soté de pa. Avèk zoliv. Parske ou kroi amoin, an plis. Mé in kouto i koup myé, la. Ou sa mèt de ri o fé ? Ah oui, mèt in pé de ri o fé. Ouais, sa sé pou lo ri kantoné alor, hein ? Voilà. Ou koné koman i doz dolo tout dedan. Ah oui, apré, fo, kan i di, fo lavé, oui, mé pa tro lavé kan mèm. Ah bon ? Bin oui, parske i di, i pèrd son savèr. Ah bon ? Ah, la di Malbar la, avan troi foi, mé in kamarad shinoi, hein, i apèl Robert, ali la lav 10 foi. Ah ouais ? Bin, i a tro lavé. Tro lavé, pa bon ? Ah, tro lavé, pa bon. Pèrd lo gou ? Bin oui. Ah bon, dakor. Mi sé pa, hein, apré, sé, ma apri sa pa lontan, hein. Ouais. Néna moun lontan i di osi. Tro lavé, pa bon. Tro lavé de ri, pa bon, alor. Ah, ou lav konbien foi, ou ? Bin, moin, ou zèt dolo konbien foi, ou ? On va dir troi, kat foi, hein. Kat foi, alor. Troi, kat foi mèm. Bon, ou lé dan in moiyèn. Voilà. Voilà. Alor, zot la fine komans asézonman ? Ah oui. Pa di amoin rien, la. Non, bin, la, kosa zot la mèt andan ? Ouais, mé té okipé lot koté laba. Té okipé andan ba. Bin, la, nou la fine mèt siav, in ti pé de sos d'uit. Oui. Bin, la, nou la fé lo tin laba, trankil. Ah, dakor, alor. Hein ? Voilà, atann lo ri èk lo tin, èk lay. É apré, lo ti trik sekré, sé koi ? Ah, fine trouvé. Dira pa. Hein ? In ti pé sitron, in ti pé sitron. In ti pé sitron, alor ? Ouais. Bin, mon pèr, i a koulèr lo sitron, sé bon. É lé karot, sé poukoi ? Mèt dan lo ri kantoné. Ah, pou lo ri kantoné, alor ? Ah, dakor, alor. É la, ou rap, ou nétoy lo karot, ou anlèv la po dési. Bah. Mé di konmsa ke tout la savèr lé dan la po. Sé pa grav, sa, non ? I dépan kèl. I dépan koi ? Sa la arivé. Non, lé bon, alor, mi mèt pa sa dan la télé, mi oblizé koupé, astèr. Hein ? Ou la vi, bann moun konmsa, la, ah, ou koné pa, moin. Ah, ou pé pa parl de karot. Mé li na in bout teknik, sa, moin. Oui. É sa va trè vit. É voilà. Sa, sé lo janbon pou lo ri kantoné, alor. Janbon poulé pou lo ri kantoné. Ou na in montagn de janbon, la. Voilà. Hein. Lo tan lo krevèt i dékonzèl in pé parske lé glasé sérié, hein. Hein, hein. Du kou, nou pas o janbon. Ouais, ouais, ouais. Apré, la, nou bis lo krevèt. Eh, akoz marmay koméla i mèt sérié partou ? Parske nou lé sérié. Hein ? Ah, défoi, i mèt super. Pa mèt super. Super, ah bon, ouais. Alé, fé in ti kou super, la. Soi lé sérié, soi lé super. Ah bon, dakor. Ah, soi lé sérié. Hein, é défoi, lé ordinèr osi ? Voilà, apré lé ordinèr, apré, i dépan. Ah, moin, mi marsh o gaz, moin. Sinon, mésyé Amir, la di janbon, ou koup an ti dé konmsa. Sé sa. Non, mé avèk lo paké janbon, la. Sé sak madam la di, la di, ou koup an ti dé, fé pli zoli dan la marmit. É lé koté, fo lé égo. Lé égo, hein. Ah, la, fo bien gardé. Rod lé kèr. Akonpagnement, té amenn, na shantié. Ah oui, ah oui, bon. Oui, bon. É la, sé lo tin. Zèrb Provans. Ah, zèrb Provans, hein. Ah. Fo in ti pé lay. Alé laba. In ti pé lay. Oui. Ah, okipé tout. Julie, kosa i ariv ? Sa fé in omlèt. Sa fé in omlèt, mé té pa prévu o program, sa ? Té prévu o program, sa ? An fèt, non, non, sé lidé de François. Voilà, sé in idé. Avèk lé ti morso i rès, nou la di, Julie atak. Lé ti morso de pin, la ? Lé ti morso. Voilà. Ah ouais. Eh ben, é la, i fé in omlèt o ti morso de pin. Anfin, Na bat lé zèf déza. Voilà. Apré, nou va oir sak i mèt dedan. Apré, nou okipé. Lé bon, alor. Qui sont... Alor, di amoin, i di troi zèf oubien troi zèf ? Moi, je dis œufs. François, i di dé zèf, troi zèf. Sa mèm, parske in zèf. Non, mais ça va ? Non, mais dans... Graines de sésame. Ah, graines. Ah oui. Non, non, voilà, regarde. Graines de quoi ? Ben, graines de zèf, quoi. Bon, allez, il me faut du poivre et du sel. Qui va me chercher du poivre et du sel ? Ah oui, ou koné ousa i lé. Banna la fine pran laba. Moin, sa mèt de mièl dan kari, moin. Ah bon ? Ouais. Ah, sa va èt pli dou alor. Voilà, ben, regarde la. Lé bon alor. Kari lé dou. Ben. Ben, la, domann amoin de mièl. Ben, i travay dan de mièl. Sa donn de mièl, moin. É ben, amèn de sèl é poiv pou moin. Té, erèzman, ma kokot lé la. Hein ? Èl la antann zamé la. Ah ouais. Fabuleux. Allez, Coco, vas-y, ben, mets les doigts dedans. Et ça, c'est la boîte secrète, alors, un petit peu de miel dedans. Caraméliser un peu. Caraméliser un petit peu, hein. Mais le miel, il doit être congelé un petit peu, non, hein ? Ben, non, mais normal, il fait frais, hein ? Souffle dessus. Voilà, i sant, i sant, i sant. Ah là, il y a... Ah, voilà, allez, ah, c'est ça. Ah oui. Pas beaucoup, hein ? Non, après, trop doux. Après quoi ? Et trop doux. Trop doux. Ben, hein ? Apré, sou janbon, i marsh, la. Ah, lé bon. An ti kib, hein ? An ti kib. Voilà. Janbon de poulé. Janbon de poulé. Voilà. Ah, mi konsantré, non ? Konsantré. Mi fé in ti koukou mon papa. Alé, fé in ti koukou. I gard sa toultan, li. Ah bon ? Ben, Gérard Saint-Leu, la-o, o Plat. Ali, li mont an kuiziné ? Non, mé li gard la-o sou lo télé. Ah bon, alor. Li gard lémisyon la, ben. Ah ben, super, alor. Alé, kontinié, arèt pa. Ah la, ben oui. Lé bon, alor. Alé, papa, à bientôt. Donk, lé pa tré konpliké pou fé dé tos, alor, parske mèm si sé Amir ki fé. Koi ? Hein, donk, i doi pa èt konpliké, non ? Ou fé lé zafèr le pli dir, moin, la. Ou film ali, par kont, parske la kaz i fé pa rien, li. I fé pa rien. Oh. C'est le prince Amir. C'est le prince, le prince Amir. La maison, c'est le prince Amir. D'accord, alors, ok. Prince Amir, ce que je peux... T'as vu comment il rit, là ? Capote ton pâté là-dedans, ça va être plus simple. Merci, bravo. Ça, c'est un truc que mi té koné pa. Il met du safran dans le contenu où il y a les œufs, le poivre et le sel, en fait. Pou fé koi, sé in omlèt ? Non, en fait, c'est pour les restants de pain de mie, ah, c'est-à-dire le côté où ça l'a un peu croûté. Ouais. Nou sa plonz les croûtons dedans et nou sa fé frir en fin de compte. Ah, d'accord, alors, ok. Ça fera un petit apéritif. Sympa. Voilà. Bon, alors, ok. Et moi, mi noré mèt une dose de Maggi dedans, noré donn un bon goût. Sa pé mèt Maggi partou. Mais c'est délicieux, Maggi. Ah, tout dit. Bah, tranquille, et vous-même, hein ? Ouais, ça va, tranquille. É dopi talèr, sé la salad. Le temps. Mais en fait, le temps de chercher les ingrédients. Ah bon ? Oui, bah, le temps mi abitié amoin à la maison. Ah bon ? La, mi lé pa shé moin, pa parèy. Ah oui, é kan ou lé shé ou, ou koné pa tout, sé lé. Mé nou, sa, i lé le poiv. Lé bon, nou la pu rékipèr le sèl, le poiv, lé zoignon. On a trouvé. D'accord, alors. Merci. Bezoin de nou pou koi, tout sa talèr, hein ? Lé bon. Talèr. Pas de problème. Talèr kan ? Hein ? Talèr kan ? Talèr. Ben. Sé in bon kréol, lé zoli, sa, talèr. Ouais, talèr, ouais. Talèr, na oir talèr. Dan talèr, tout zafèr talèr. Talèr, donn in pé zafèr dan talèr. Apré, di kréol lé kouyon. Gingn bann zoli mo, ouais. Ah. Sa, i fo mèt le vokabilèr, sa. Ben. É voilà, tu mélanges tout avec ça, alors. Eh oui. C'est juste à placer dans l'huile. Dans l'huile. Voilà. Voilà, ok. Ok, c'est bon. Bon, ben, j'ai... Non, mais c'est ça, en fin de compte, là, on fout quand même ça. Ah oui, il y a que des hommes qui font des toasts. Non, mé banna i fé rir amoin. Ah oui, zot lé konsantré, hein. Ouais. Or ke na travay déor pou fé. Ah bon ? Pétèt de la fin, hein, sa, mi pans. Vit, hein, sa i manz vit, hein ? Ah, la, mèt ti zoliv dési. Ah. Avèk dé kor tout, hein. Oui, mèt ti zoliv tout dési. Ça, tu piques dessus, c'est parfait. Faut piquer dessus. On danse pas, on pique dessus. D'accord. Sé alim de fé isi. Alors, fo bien alimèr, hein. Alimèr di fé. Voilà, déba. Ou pé mèt de luil dedan ? Si, moin la grès le fon avèk in shifon. Ah ouais, ou grès avèk in shifon. Voilà, pou pa mèt tro de... Tro d'luil. Tro d'luil. La, mintnan, fo lès ali kuir. Mèm, nou pé mèt plis dedan, mi pans. Oui, je pense aussi. Ouais. On peut mettre tout, je pense. Ouais. On va peut-être rajouter un peu d'huile. Ah, si nou mèt luil, va fé. C'est un petit croustillant de crouton. Voilà, c'est croustillant. Croustillant. Et là-dedans, on avait des jaunes d'œufs, jaune d'œuf, safran. Sel, poivre, safran. C'est tout. C'est tout. Ah ben ouais. Il s'il y avait un petit peu de fromage, tu vois, on aurait pu mettre un petit peu de fromage avec. Ah ouais, c'est bon. Et voilà, comme ça, on gaspille pas. Ah ouais, ou lé dan in monn de, koman i apèl sa ? Récupération. Récupération, voilà. É mé parske demoun na pa fé dézord. Mé sa va, sa va. É ouais, koman i tourn dé zèf, la ? Mé koi, na demoun i pran dé zèf ? Ah, non. Ouais, koman i tourn dé zèf, la ? Oh, atann, atann. Mont in ti kou, la. Mé la, la limièr lé par isi. Donk, du kou, la, nou va pa ou. Ah, Vano, la. Vano i tourn dé zèf, la. Atann, mont in ti kou. Ah, mon Dieu. Ah bon ? Sa, mé labitid tourné, sa. Sé lé zèf pou le morso tourné. Tourné. Ouais. Tourné. Tourné, tourné, tourné. Ziska gran matin, tourné. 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 Mèt ali an fa dièz, mé non. Alé, alé. Bon, tant pis, nou laba. É mèt nou. Talèr, nora in ot vèrsion. É la, ou mèt in ti pé siav dési le... Ah, moin, sa, sé mon manièr. Sé manièr ? Ouais. Apré, mi mèt la sos. A la Vano. Mank in pé la sos. A la Vano, sa. Sa i donn in ti gou shinoi. Voilà. Sé sa, sé sa. Mé non, mé fo alé a la Vano oubien a la va vit ? A la Vano. A la Vano, alor. Déza, mi oi i mank in afèr, té la, vitin. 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 Koman ou di sa ? I mank vitin. Ah, dakor. Bin, la poin sa isi. Pa oubli demann boutik shinoi. Ah. Tiens, y a place devant. Place devant, tout. Bin, na pa di anou aswar i amenn in shinoi, pi, hein. Ba oui, ba. Pa di anou aswar i amenn in shinoi aswar. Non, ma pa di, ba. Aïe, aïe, aïe. C'était la surprise du soir, en fait. Ah, surprise du chef, alors. Ou kroi ki la surpriz, sété in afèr sa mèt dan le manzé, mé non, sété in moun. Sété in moun. Voilà. Sé li, an fin de kont, le surpriz, mèt dedan. Ah, bon. L'ingrédient supplémentaire. Amir, ah, ou lé adèp de fé konmsa, ou non ? Mé non, parske demin, la, demin, kan mi mèt foto, la, tout banna sa i di, mé si ou tir foto, nou oubli, konpran, la. Ah, dakor. Hein. Demin, non, demin. Demin. É banna, tout sa, nou fé ta lim de fé. Voilà, ta lim de fé. Ah. On est malbar, pa trouvé. On est malbar. Ouais, donk, sa, sé konm li mix in pé, mèt de fé, hein. É la, i fo dé fé. Ouais. Mé nou, in boutèy de luil a koté. Ah. Zot i mèt de luil dan le fé. Ah, de luil. Mé la, je volé, la, é pi, i fo souf, souf, non, non, non. Si, kan mèm. Non, non, nou la vi in ti pé trishé, hein. Ah ouais. É kosa la arivé la, kosa la arivé la ? Alor ? Kosa la arivé ? Bah, Vanessa a commencé à cuisiner. À cuisiner quoi ? Fé le griyad ? Nous entrons dans l'action. Alors, nous allons faire quoi ? Des grillades ? Nous allons faire des grillades. Ah, bah, c'est super, ça. Ah bon, d'accord. Voilà. Hein, nous allons faire des grillades. Nous allons faire des grillades. Ben, akoz du paté, nou sa fé griyad, non ? Eh ben, nou sa fé griyad. Pa nou, alor, banna. Banna sa fé griyad. Voilà. Mé bon, ma bien fé le perroquet, hein. Le quoi, le perroquet ? Le perroquet. D'accord, alors. Voilà. Perroquet vert, ça ? Rouge aussi. Non, rouge, c'est une tomate. Non, on a perroquet, lé rouge. Ah bon ? Oui. Ah bon, d'accord, alors. Ben, i fo mi mark desou, l'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération. Surtout pour toi. Oui, parske in perroquet lé vèr é in tomat lé rouz. Atann, moin domann in moun i koné. Ok, vas-y. Hein ? François ! François ! Bon, in perroquet lé vèr, in tomat lé rouz. Tomat, i dépan. I dépan. Ah. Na tomat karé é tomat ron. Ah bon ? Parske la koulèr, moin, non, mé kan ou fine boir le tomat, ta koulèr ron. Ben oui, parske si ou fine boir le ron, lé ron. Alors, fo mi ésplik aou. Oui, explique-moi. Le perroquet, c'est une boisson, un cocktail. Ah, d'accord. Ah, ben, excuse-moi, je n'ai pas compris, je n'ai pas compris la nuance, en fait. La tomate aussi, un cocktail. C'est pour ça que moin oblizé ékri desou la, que l'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération. Mais pas pour moi. Attention, hein. Non, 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 non. Si ou la bu lalkol, lé danzéré. Ouais. Mé si ou la pa bu lalkol, lé pa danzéré. Voilà. Hein ? Voilà. Mé sa, ouais, bon, atann, li rien a fèr, non ? Allez, ben, ça a l'air très, très bon, en tout cas. Appétissant. Appétissant. Parske la, pankor kui la, non ? Non, mais même ça, hein, regarde, ça va, comment on met sur la grille, là. Di mèrsi, mésyé Patrick. Ah oui, c'est ça, c'est ça, d'une grille qui m'est très familière. Ouais, di mèrsi, mésyé Patrick. Bah oui, di mèrsi. Mèrsi, mésyé Patrick. Voilà. Voilà. Hein, la donn anou in gri. Alors. Voilà. É ou lé sir la bien plas ali la ? Ah oui. Ouais. Trankil. Trankil la, la. Oui. É sé koi ou néna dan le machin la, nou la, ou rajout desou la ? Lé sekré, non, la. Lé sekré, ou mèt dan la. Ah, mi dira pa mon sekré. Julie, oui, di demoun i di pa sekré la, i pas pa dan télé. I pas pa dan télé. Bon, non. Allez, tiens, di anou. Dé, troi, zis dé, troi, va tout. Dé, troi, mi di pa talèr. Atann, ouais, di in ti pé de siav. Ouais. Le sa mèm, mi dira pa sa. In ti pé de siav, in ti pé de zèb de Provans, in ti pé de sitron, mé lo rès, mi dira pa. Bin, lé bon, alor. In ti pé de mièl. Non, mièl apré. Apré lo mièl. Lé bon, lès sa. É la, ou aroz a shak foi konmsa avèk, hein. É sé sa ki fé tout la diférans. Oui, konmsa i bril pa. Ouais, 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 hein. Donk, sé dan la sos ke ou voi si o ka lo zafèr sa lé bon apré ou pa bon, hein. Oui, oui. Kui son tan trankilman. É té laba, néna in marmit. In kari dolo. In marmit dolo, in kari dolo. Hein ? Julie, dernié foi, néna in moun la pil dolo. Oui, la pil dolo. Bin oui. La pil dolo. La fé kui dolo. Ah, bin, la sos. Ah. Lémision avan, rapèl ? Oui, oui, mi rapèl, mi souvien. Hein ? Non, mé dolo, i bouy pou tomat, sa. Pou bingné. Sa, sé pou bouy lo tomat, na pa in pé tro ? Ah, dakor, la. Voilà. Voilà. Pa pou èt shèr, sa. Non, parske sé dé gro, gro tomat, hein. Sé dé gro tomat, hein. Sé pa dé gro tomat, hein. Sa fon. Sa va. Sa va pa ditou. Non, non, fo alé avèk dé boi a koté. É ou la pa boir parske défoi, lé préférab de boir, omoin konmsa, la, le souffle de l'alcool, i alimant le feu pli fasilman, non ? Bin, sé pa sur le pouvoir, moin. Konmsa, nou va pa gagné talèr la, alor. Avèk la pèn. Ingrid, ou lé adèp de téléfone, ou ? Bin. Ou yèm sa ? Bin. Hein ? É ou yèm Facebook, ou yèm tousala, ou ? Tout. Tout ? Ah bon ? É kosa ou post tou lé zour ? Hein ? Ou mèt in afèr dési tou lé zour ? Tou lé zour. Tou lé zour ? Mé kosa ou mèt konmsa ? Kosa ou manz le matin, kosa ou manz le midi ? Ah ouais, zamé. Non ? Pa tousa ? Dé ti foto. Dé foto konmsa, alor. Bon, ok. Néna bonpé d'ami ? Pa bonpé. Ah. Sé vré ? Ou vé pa oubien ou vé séléksioné ? Mé non, ouais, ou la lav out né, non ? Hein ? Ou la lav out né. Oui, non, mé sé pa sa. Sé vréman la. Bon, mé nou sava banna, alor. Lé bon, alé. Bon, bin, bon Facebook, alor. Mèrsi. Lé bon, alor. Non, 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 lé lour. Sa va la, li vien roz. Ah, sa va la. Li vien roz, komans bien griyé, hein. Komans bien griyé. Sa fé la brèz natirèl. É lo poil laba la, sé koi, fé koi la ? Sa, sé pou fé lé zèf. Oui. Lé zèf, lé zèf. Avèk janbon. Avèk janbon, la. Voilà, pou lo ri kantoné. Donk, sa fé revenir in ti pé la, alor. Voilà, sa fé in rougay, trankil. Pas bien. In rougay ? In zanr de rougay. In zanr de rougay. Voilà. Sé pou sa lé spésial. Sé sa lé spésial, alor. Sé sa lé spésial. Dakor, lé bon. Ok. Fo suiv, sinon i dor pa la. Sa, aroz poulé. Ma domann ali, amoin zardinié, koi, poulé la, i pous apré kan ou aroz. Èske la tèr lé bon ? Fo la tèr lé bon ? Ah, rat pa sa, moin, sa. Rat pa sa. Voilà, luil lé sho. Luil lé sho. La, Vanou i anvoy lé zèf, hein. É sa voi lo grin kok. Voilà. Ah, lo zafèr i fé tcha. Voilà. Kan i fé tcha, i di dan lo vant, i fé. Eh, sé moin, bon, Claude, ou fé pi manzé, hein ? Ah, témoin. Toultan, sé lé fanm i fé kui. Oui. La, sé nou. Ah, lé zom i kontrol dan la kuizine. Voilà. Eh, la, sé lé fanm dabitid i fé kui. La, sé lé zom i kontrol. La, nou, nou pran la min. Ah, oui. Nou repran lo flanbo. Voilà. Èk ou bann kok, hein. Ah, la ankor osi i tonm dan lo fé, té bien. Bien sûr. Té de la komine. Ah, bon, kan i vant la, i vant la. La, lo pri, la, 2000 euros. Dèrnié pri, avan zafèr sa. Ah oui. Ah, té la fout la min, la, la, la. Mé ouais. Lo rogrèt, amèn dé zafèr la. Ah, la, moin, sa va kouvrir. An luil. É sa, lo sekré. Sa, lo sekré. Ou koup lo zèf dan marmit, tout, alor ? Ah oui, amoin, oui. Voilà. É la, lo krevèt, ou fini asézoné avèk koi, la ? Sèlman in ti pé siav dedan ? Voilà, in ti pé siav. Voilà. Donk, nou mèt bien dedan. Voilà. Pandan se tan, lot koté laba, lo griyad i marsh, hein, i avans, hein. Ah oui, i avans trè bien. Ah ouais, ouais, ouais. Avèk, sé lé taflo. Nou fé revenir in ti pé lo krevèt. Ouais. Voilà. Voilà, trankil. Alé, Nano. Alor, lo krevèt la fini ? La fini, la. Aïe, aïe. La, i atak koi apré, la ? Eh, i atak koi apré, lo krevèt ? La, lé karot apré, la, karot. Ah, lé karot ? Ah bon ? Lo ba, ou koné lèksprésyon, lé karot son kuit ? Ah oui. La pankor kui, la, non ? La pankor. Pankor, la, hein ? Bientôt, bientôt. Bientôt, bientôt. Tarde pa, tarde pa. Tarde pa, hein ? Ah. Gard sa koman li vid, gard koman lé oranz. Sa, lé roz, sa, lé roz. Ah oui, la. Apré sa, toi ? Mèrsi. Eh, moin té koné pa ke té fé rovnir lé karot. Ah, mé sa, téknik. Hein ? Na in téknik aswar. Ah, téknik aswar, la, hein ? Mé bon, téknik. Téknik, li di. Bin, mé alé oir in moun, pétèt li koné, hein, é ou té koné té fé rovnir lé karot ? Li fé rovnir lé karot ? Oui. Pou mèt dan ri kantoné ? Dan le machin, mé dé karot rapé. Ah, lé posib, oui, oui, lé posib, li donn in gou. É apré, ou mèt de la sos par dsou. Oui, ah, ouais, ouais, oui, ouais, oui. Ah, mé ou té koné, ou ? Ah, osi fé konmsa ? Non, ma pa vu. Hein, parske, Julie, oui, l'Arabie cuisine beaucoup. Ah, mé bien sir, li kuizine midi é soir. Midi é soir ? Bah oui. D'accord. É briani beaucoup. Oui, beaucoup de briani. Ah, beaucoup briani. Briani fason koi, morisièn ou fason... Sé koi ta spésialité ? Bah, an fèt, mi fé lé dé. Mi fé indien é mi fé morisien. Ah bon, ouais, d'accord. Néna in diférans ant indien é morisien ? Oui. Ah. Morisien, sé san lanti, ouais, é indien, sé avèk lanti. Ah, d'accord. Sé lé zanti ki fé tout la diférans, alor. Bah, an fèt, la fason de kuiziné lé pa parèy. Ah oui, é lé zèf ? Lé zèf, sé plito morisien. Plito morisien. Oui. Mé lé zèf, la, o fon de la marmit ? Oui. Ah, lé gayar, sa lé bon, hein ? Bon, bin, in zour, va ni fé pou nou. Hein ? Inch'Allah. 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 Dieu veut toujours, li. Fo pran la dat, fo kal la dat. Kal la dat. Ah non, kal la dat tout de suite, hein. Kal la dat. Parske di, ah oui, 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 va fèr. Oui, oui, oui. Apré, nou, nou rès lèstoma vid. Hein. Li nou fé pitié. François, li va fé plézir amoin, li va ni fé pou moin. Voilà, mé kan ? Inch'Allah. Oui, d'accord, mé kan ? Dieu veut toujours. Na déza léspas. An fèt, apré, oui. Alor, apré avoir fé lé karot, ouais, mintnan sé lé janbon. Voilà. Fo fé frir in ti pé kan mèm pou le ri kantoné. Mé lé konpliké, sa. Oui, bin, lé spésial. Sé pou sa. Bon, nou amèn sa pou le kuisto. Mé bon, alor, d'accord. Atansion. Alor, Mister Vano, li la sa dirèk konmsa dedan. Voilà. Donk la, mintnan, le ti janbon, li fé frir ali, li fé rovnir ali osi. Hein ? Le ti ri kantoné, trankil. Ouais. Mé lé koupé an ti transh. Sé pou sa. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. Sé pa di gro janbon, alor. Sa manz in ti ri kantoné. Sa manz in ti ri kantoné. Aswar, nou la lès repozé. Kisa ? Bin, tout lané, li bos, ouais. Parske téléfone, li apèl, spéktak, li fé papié. Ah, bin oui, bin oui. Voilà. Alor, konmsa, sé ou le producteur de Amir ? Manager. Manager. Ouais. Alor, poukoi... Ah non, mé pa tro gro plan. Mé non, ou koné pa kan li lé isi, fo lav la boush, fo lav le né, fo lav lé zié, fo lav la tèt, fo lav... Alor, ou travay donk dan lé shèrsh dé spéktak pou li, dan lé shèrsh dé... Les interviews, ouais, les spectacles. Après, la partie administrative. Ouais. Alor, oui, na Amir, apré, mi èd dot artis. Ah bon, sa sé bien. Oui. Donk si kèlkin la bezoin d'in artis konm Amir, konm Fabrice, sa, i apèl aou zénéralman ? I apèl amoin, ou Vince pou Fabrice. D'accord. Bin, voilà. Voilà, donc, comme elle a dit, elle, c'est manager, donc, Amir, avec, elle collabore avec KDI Rockstyle. Donc, moin, mi lé avèk Fabrice Tropical. Les crevettes. Voilà. Hein ? Les crevettes, donc c'est lui qui l'a fait tout à l'heure. Ouais. Voilà. Après, bon, maintenant, Vano, le cuisinier, que nous voit maintenant, hein, donc, ah, Vano. Elle est possessive, hein. Sé ki manager maintenant. Sé ki manager maintenant. Nou pé dir, an fèt, ke mèm si nou lé pa in manager, nou na bonpé de soutien avèk lé zartis loko a La Rényon. Donk, DJ Chaos, nou na DJ Selecta Flow. Chaos, nou koné pa li ankor. Donk voilà, donk, sé in super ékip, super anbians. Dakor. Nou lé kontan de travay avèk. Sé in bon ékip, hein. Voilà, voilà. An tou ka, nou mèt lanbians, hein. Ah oui, gard sa, gard sa. Kosa la fé Chaos, mésyé Chaos ? É la, kosa la fé ti marmit la ? Bin la, in bon ti rougay la katine. A la marmit. Ah bon ? Pa sou sèl. Na mèt in pé d'luil. Voilà, fé rousi. Ah ouais. Apré, nou mèt lo ti dakatine zis apré. Apré, nou mèt lo... Ah, bin, déza, nou mèt lo tomat déza. É la, ou mèt lo sèl si lé zoignon avan de mèt ali o fé, hein ? Hein ? Ou asézone lé zoignon, koi. Voilà, non, sé pou mèt in ti pé d'sèl si lé zoignon, mé asézone mon zoignon. Ouais. É apré sa, zistoman, mi mèt son piman. É koman mi mèt son ti piman, bin, mi mèt in pé de, voilà, mi mèt son tomat. Ouais. É la, i vien. Inn foi k'la fine bien shofé, bin, mi mèt son dakatine dedan. É voilà, mi tourn, mi tourn, mi délay. Sé parti. Bin, lé bon. É voilà, la, nou la fé sa. Bin, lé bon, alor. Lagé. Lagé, lagé. É tomat té bouyi déza, hein ? Voilà, tomat lé bouyi, mé bon, apré, sé pa in tomat La Rényon, hein. Sa, tomat de Frans. Sé in tomat de Frans, hein. Tomat de Frans, hein. Voilà, parske tomat La Rényon, déza, la pa bezoin fé bouyi in tan. Ah. Sa, ou mèt tout suit, dolo, li bouyi in ti pé, bin, voilà, lé parti, koi. Atansion. Sa, sé vréman gro tomat de Frans. Bin, normalman, lé myé kan i rousi avèk lo piman, mé bon, konm néna i manz san piman, donk voilà. Nou la désidé mèt apré. Dakor, alor. Voilà. Super. Lé gars, avèk la bèl kuiyèr, alor, réponn in pé konmsa. Ah, ma fini, ma fini. Non, mèm la katine. Ah oui. Eh, di amoin in ti kou la, lo ti mésyé, ti marmay, lo mésyé dan la katine la. Ah, Vano, Vano. Li la fine di aou son sekré ? Parske na dé zané mi koné ali, marmay la pa pri in rid. Boit la, la. Moin la koush boit la. Lété ba. Lété ba. Eh, ziska lèr, eh. Pa pri in rid. Eh, ziska lèr. Eh, ti marmay la doi gard osi lo boit la, la, la. Eh, li doi rigolé parske gramoun la, li doi avoir 70 an, sa. Eh, koné aou ? Koné aou ? Bin, sé Nano. Nano. Va pa di mi zé volé, hein. Gard la. Kosa néna dan son min la ? In pistash. Non, in toast. Kisa la fé toast la, pa pou di mi zé volé, hein. Eh, Nano. Voilà. Bravo, Nano. Voilà, li pou di, ah, bin, la pou koz, voilà. Ah, pasé. Ali, li mèt dedan sèlman, li mèt dedan sèlman. Amoin, mi tourn. Ah, ou tourn. Amoin, mi tourn, ali. Eh bon. Amoin, mi tourn. Tourn, alé, tourn, tourn. Tourn, tourn. Voilà. É ou rajout in ti pé dolo dedan. Sé bon. Ou dérèy ali in ti pé. Parske an fin de kont, voilà, sé in tomat de Frans, sé pa in tomat La Rényon. Ah bon ? Non, la, sé John Tao, koi, sa. Li pran, li pran shinoi, sa. La, sé John Tao, koi, la. Hein, hein ? Alé, bon. Anlèv li, anlèv li, anlèv li, anlèv li. Bon, ya ? Lé bon, ya ? Bin, tiens. Ah, lé bon, fo anlèv. Excellent, là. Hein ? Sho la, li vien kui, lé sho la. Fabrice, avèk in Y, akoz ou anlèv in marmit vid ? Parske lé sho, é i fo lo mèt laba. Ah. Pou fé la plas su lo fé, é dan koté la. La, sa fé lo ri kantoné, sété. La, sa fé lo ri kantoné ? Ah oui, la banane, sa fé lo ri kantoné, la. Fabrice. Sé shinoi, donk, mi kontinié. La, mintnan, sé lo ri kantoné, koman sa ? Tradisionèl. Kréol, tradisionèl. Ah bon ? Ouais, konm nou, voilà. Konm nou, kréol, nou la touzour kifé. Voilà. Bin, lé bon, alor. Ki fé koi ? Ki fé koi ? Ki fé koi ? Nou fé fri tout. Nou la tout dedan. É té pa fine fri la, non ? La fine fri, mé la, nou mèt tout dedan. Tout lo bann zingrédian. É ou mélanz apré. Karot, voilà. Ou mélanz a sho. A sho, mé la, par kont, la. Ami, souf asi. Ami, ou dé pa souflé, ou ? Ami, souf bien. Souf, souf. Ami, bès in ti pé lo fé. Alé, konm i souf mi shant. Alé, konm i souf mi shant, bon. Ou dé boir in ti pé lalkol. Ah, ami, alor, momon, konmsa, dan out souf la, hein, mé lalkol i alimant lo fé. Regard, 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 regard. Pa bezoin. Bès in ti pé lo fé. Ami, pa bon, hein. La momon i doi fé ketchup. Sa, sé lé zèf. Voilà. Koman i apèl sa, poul pondèz ? Poul pondèz, bin. Poul pondèz. Oui, parske li oubli di aou. Ouais. Fé troi zour, li pou kouv poul, pou ke li ponn dé zèf, klarité la, dé zèf sho. Avèk tou lé 5 segonn, na in poul i ponn. Voilà. 5 segonn ? Tou lé 5 segonn. Ah oui. Ou koné pa sa, i tir sa, mé... Ah oui, ah oui. Sé in mirak. La komandé sa shé internet. Mé normalman, i fé ketchup. Parèy. Sé sa fé la kuizine an plin ivèr, parske marmit la pa lo tan shofé. Sé sa lo problèm. Bon, ou mèt pa tout alor ? Non, mèt pa tout. Karot, sa sé in afèr, mèt pa. Apré lo ri kantoné sra dou. Voilà. Ah. Olié d'èt salé, sikré. Pa bon. Mé kosa la arivé dan la pit dézord di koté la, la ? Hein ? Alé, konsantré si... Ah oui. Nou antann lodèr ni dan nout né. Alor la, lo manager, i fé koi la ? Parèy. Li lé an mod poz. La fin, hein. Tradisionèl. Ti poi parèy, sa sé in afèr mèt pa in tas, hein. Impressionnant. Comme quoi, les artistes, il est sucré aussi, non ? Voilà. On a aussi la passion de la cuisine. Ah oui, parce que là, on est obligé d'appeler la zone. Regarde là. Alors, Charles, c'est où ? Là, nous chante le petit son pour Amir, en fait. C'est le version que nous a fait tout à l'heure. Eh, version retournée. Alors. Alors, on dit, c'est... Mèt poulé dan lo ri kantoné. Eh, eh, lo ri kantoné. Eh, eh, lo ri kantoné, néné. Mèt poulé dan le ri kantoné. Eh, eh, le ri kantoné. Eh, eh, mèt le ri dan koné. Mèt poulé dan le ri kantoné. Eh, eh. Mèt krevèt dan le ri kantoné. Amir, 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 viens, on... Ri kantoné. Mèt krevèt dan le ri kantoné. Mèt sosis dan rougay boukané. Rougay boukané. Rougay boukané. Mèt sosis dan rougay boukané. Rougay boukané. Rougay boukané. A la sosis, sosis koshon, sosis poulé, sosis lapin. A la sosis, sosis poison, sosis pépé, sosis lapin. Allô ? Oui. Allô ? Kosa ? Mi vé manz in rougay. Kèl rougay ? Rougay pimanté. Hein ? Rougay sosis boukané. Le krevèt lé la. Alé, mèt le krevèt. Eh, mèt pa sa. Sé bon ? Mèt la. Mèt le bol osi. Attention, le riz arrive. Attends, attends, sort devant. Sort, sort. Sort, sort, sort. Ah, nou sava. Eh ben, on dit même ça. Nou la dori an bien mèm, an bien mèm, an bien mèm sa. Nou la gagné mèm. Nou la dori. Et là, on mélange, on mélange, on mélange, hein. Voilà, là, on mélange. Et le siav, tout ça, on va rajouter après, alors, hein. La siav, hein. Voilà. On met un peu siav. Ah, siav pour la couleur ou bien pour le goût ? Pour la couleur, sur le goût, le goût aussi. Pour le goût aussi, hein. Eh, si ma pa siav, nou néna in problèm. Ah. Donc, minuit, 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 minuit. Rajoute un peu de sauce. La position. Donc, 1h30, disons, voilà. Le ciel est vert. Le zoignon aussi est vert. Ah, le zoignon est vert, là. Le zoignon vert, c'est normal, non ? Bah, sa mèm. Ben, si ou té pa le zoignon sèk. Ah. Préfèr di koman, li na plis d'inpak, non ? Voilà, na plis d'inpak. Donn amoin parèy. Ok. Sa fé drol, mé la, sé... La toush final aou la, ami, alor ? Koné pa moin, mi vé mèt la sos. Hein. Ouh, mank la sos ankor. Mank la sos. Lé fatigan fé in ri kantoné, hein ? Ah, mé sé pa pou tourné, sirtou kan ou na in gran kantité. Mé... Ah. Ouais, moin, la, le poi. Ah oui, ouais, moin, ba, big up Urban, hein. Ah. Sé dékoné. Aïe, aïe, aïe. Big up Urban Sport, hein. Sa, sé koi, sa ? Sa, sé vitsin. In ti pé vitsin dedan ? Voilà. Ah bon ? Non, mé i fé travay shakinn, shak... Sé la pat ki fé la gèl rouvèr. Ami, redi amoin in ti kou sa la. Ah, krazé rouz, krazé vèr, sé la pat ki fé rès la gèl rouvèr. Ah, pa vi ou la ? Ma pa vi, moin. Sé pou mèt dan koi sa, hein ? Ah, ben, eh, ami, koman i apèl ankor sa, rougay la katine ? Rougay la katine, parske néna sak i manz avèk piman é san piman. Non, an shinoi i di rougay la katine. Tchap, tchap, tay, kon, nay, nay. Ri kantoné spésial. Ri kantoné spésial avèk donk griyad spésial. Dé poulé. Eh, koman, eh, koman... Merci beaucoup. Tout est spécial, ou la romarké ? Et l'ambiance. Bonne soirée spéciale, hein. Ah oui, soirée. Lé bon, mé banane. Oui, mé pa tout, ouais. Ou manz mintnan, non ? Ou la vi, sa la lé bien roz se soir. Oui, avèk la limièr. Bah oui. Sé akoz de la limièr. Tout à fait. Out shové osi la shanzé. Eh. La gonf in ti pé. Ah bon ? Oui, ben, lé myé. Sé l'humidité, sa. C'est l'humidité d'ici. Voilà. Et le froid d'ici, voilà. Voilà. Ou la fin ? Un petit peu. Un petit peu. Ah, koi, ou la manz bien se midi ou koi ? Ah oui. Ou la bien manzé se midi ? Oui. Ah, d'accord. Alors, ben là, mais en tout cas, lé trè bon sak mi voi. Donc, ce sera à découvrir. Lé bon, alors. Voilà. Ok. Ri kantoné spésial, poulé spésial, rougay tout lé spésial à soir. Voilà. Avèk in pakèt de moun osi spésial. Kan sé plizièr, sé spésial. Voilà. Voilà. Sé lé plizièr spésial, di. Voilà. Très bien. Ri frit spésial. La katine. Spésial. Le ri kantoné tradisionèl. Spésial. É le poulé. Le poulet grillé spécial. Qui avait grillé. Et voilà toute l'équipe. Et le piment. Merci beaucoup. Big up, Piment TV. Merci beaucoup. Donc, l'émission cuisine, hein, zot tout lé la. Bravo. Soutien Vincent. Soutien Vincent jusqu'à la fin. Et en cadeau, cadeau, cadeau. Ri griyé, ri griyé, shofé frit. Eh, ri frit. Alors, en cadeau, en cadeau. Sa mèm séga. Sosis boukané. Oulé mama. Donn paké, donn paké. Azali, oulali, bilali, non. Oulé mama. Hey, alé, alé. On va se servir. Le dernier, le meilleur pour la fin. Le meilleur pour la fin. Kisa i rat pa sa ? I rat pa sa ! Tout à la polonaise. Rat pa sa ! Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.